video này sum phnya tới ọh luk luk srey pachea chun khmae tieng khnom srok ning krau srok tae sakamachun tieng lai pulako pulakarani tieng khmeing khmeing kompong tae chiem rieu neu khnom prateh kampuchea put dai khnie ruop ruom samakhi dam bai patakam samnua saphuan su muay តើអ្នកទាំងអស់នោះធ្វើបាតកម្មដើម្បីអ្វីចម្លើយទី1ប្រហែលជាគិតអីដើម្បីអំណាចដើម្បីបុណ្យស័ក្តិដើម្បីដឹកនាំប្រទេសចម្លើយទាំង3ទាំង4នេះមិនត្រូវសំបីតែមួយដឹងថាវាចង់បានអីទេវាចង់បានប្រយោជន៍លៀបសក្ការៈលៀបសក្ការៈប្រយោជន៍ប្រសិនបើអស់លោកទាំងប៉ុន្មាននោះបាត់កម្មជោគជ័យក៏ប្រជាជនខ្មែរមិនអាចឲ្យអស់លោកទាំងនោះមកដឹកនាំប្រទេសទាំងតទៅទឹះចឹងដែរគ្រាន់តែក្រុមមួយបង្កើតទេគ្រប់ក្រុមមនុស្សប៉ុណ្ណឹងមិនបានផងជេប្រមាថចំអេចចំអះនិយាយដើម្បីតែឈ្នះនិយាយមិនឈ្នះគេបិទក្រុមអានេះមិនមែនវីរៈបុរសមិនមែនអ្នកស្នេហាជាតិមិនមែនអ្នកក្លាហានទេគឺមនុស្សចង់បានប្រយោជន៍មនុស្សកំពុងតែកេងចំណេញនយោបាយព្រោះតែចង់បានប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនសំនួរសួរបន្តទៀតថាដើម្បីការពារទឹកដីហ៎គេយកអីទៅដោះដូរសុំផ្ញើសំណួរនេះទៅលោកសំរង្ស៊ីសុំផ្ញើសំណួរនេះទៅលោកហៃវណ្ណាតើដើម្បីការពារទឹកដីគេយកអ្វីទៅបដូរគេយកអ្វីទៅបដូរបើខ្ញុំធៀបជាមួយនឹងសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីនៃជួរហ៊ុនសែនខ្ញុំហៅថាលោកហ៊ុនសែនលោកយកស្អីទៅបដូរដើម្បីបានកម្ពុជាសុខសន្តិភាពមកទល់រាល់ថ្ងៃនេះដឹងយកស្អីហ៎ដូរអីគឺដូរសាច់ដូរឈាមទៅធ្វើសង្គ្រាមរំដោះប្រទេសយកស្អីទៅយកឈាមពីកាសភ្នែកមកក្របណាពីកាសភ្នែកមកក្របណាយកសាច់ទៅបូជាមែនអង្គុយស្ងៀមមែនគួយស្ងៀមបានទឹកដីមកណាយកអីទៅដោហើយយកអ្វីទៅដោអ្វីយកអ្វីទៅហើយបានអ្វីបានអ្វីដោសាច់ដោឈាមយកសាច់យកឈាមណាយកសាច់យកឈាមបានទឹកដីមកទល់រាល់ថ្ងៃនេះសុខសន្តិភាពលះបង់ណាជីវិតអាសាច់ស្រស់ឈាមស្រស់បូជាដើម្បីទឹកដីកម្ពុជាមិនបានទឹកដីកម្ពុជាមកដល់ទល់ថ្ងៃនេះសំនួរសួរបន្តទៀតលោកសំរង្ស៊ីបានដូរអីខ្លះហើយយកអីទៅខ្លះហើយហើយបានស្អីមកខ្លះហើយដើម្បីកម្ពុជាហើយអាយ៉ងទាំងប្រមាណដែលដៀលគេត្រពងនេះព្រោះតែចង់បានលៀបសការៈទៅព្រោះតែចង់បានប្រយោជន៍ទៅអស់លោកគិតឡើងវិញមើលគេដែលយកមនុស្សធន់នឹងមកដឹកនាំប្រទេសហ៎គេដែលយកមនុស្សធន់នឹងមកដឹកនាំក្រសួងហ៎បើចេះតែជេរឲ្យប្រមាថនឹងគេអត់ដែលយកទេហើយវាក៏ដឹងខ្លួនឯងដែរថាវាធ្វើអត់ខានសំនួរទី3សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីនៃជួរហ៊ុនសែនតាំងពីលោកចាប់ផ្ដើមដឹកនាំប្រទេសកម្ពុជាជាង40ឆ្នាំនេះបាត់ដីប្រមាណម៉ែត្រហើយបាត់ដីប្រមាណប្រទេសហើយបាត់ដីប្រមាណខេត្តហើយទៅឲ្យប្រទេសជិតខាងទៅឲ្យប្រទេសជាប់ជុំវិញប្រទេសខ្លួនឯងកុំនិយាយរឿងកម្ពុជាក្រោមកម្ពុជាក្រោមបានបាត់ទាំងមុនលោកហ៊ុនសែនចូលកាន់ណាទៀតក៏ប៉ុន្តែចូលចិត្តយកការលៀបពណ៌រុញមកដាក់ត្រូវគិតឡើងវិញត្រូវគិតឡើងវិញតិចស្រាលណាស់បងអូនក៏ប៉ុន្តែមេខ្លោងបងប្អូនដែលកំពុងតែប្របួលគ្នារួបរមជាតិដើម្បីបោះធ្វើបាតកម្មនេះណាវាចង់បានប្រយោជន៍និងលៀបសក្ការៈ
vì họ cái lại nhà toàn khơ nhỉ vì họ cái lại nhà ơi lôi nhà toàn khơ nhỉ vì chắc đang rình kia hay ấy vì chắc đang cháu và căn cái ngày đi hành như thành bằng co thành đi hành nuôi hành bằng lôi phải chắc tranh bao bộ bìa đi là kê bẩn đất sky bẩn đất sky men á ôn á mẹ bẩn đất chê mãi nè rụt buồn cái lại nhân cùng rôm CLV cùng rôm CLV thầy cao nè có biết thầy cao nè mẹ miên là sọc mai nâng sọc lai mình sọc Việt Nam ấy hai cùng rôm tên đi nè Việt Nam có mình hiên cái lếp tầm bạc đất đây Campuchia đây bà lếp tầm bạc đất đây Campuchia ba nè mẹ tốt ở hôn là hôn đó mà phây răng chân năm nâng thi đô bị cả bắt bóng đất đây ở lúc lúc xây phây khai Việt Nam ở nơi Campuchia có bên tay bà ao ở lúc lúc xây để phây tầng lai nâng tầng nơi prong đài tầng nơi co sang rú sang nơi tầng nơi ở lúc lúc xây tầng tuần mang có mình tầng đài có mình tầng đài chúng bố là ca đằng đi đại cũng bông tại phây sẽ lanh khách bắt bóng thực đầy sẽ lanh chiếc cả co sáng chiếc nhóm dưới tầm mắt đấy thường mắt ở khai chiếc mùi thôn sầm khăn bao tầng ấy sọc kê hai rốt chùm nâu ban hai chắc chùm nhìn nhà ban mùi hai màu sọc mai bằng cách á chi được em bằng cách ca nghề ban trong trái mùi đó cũng nước chui đó Campuchia cả sẽ co nhẹ thương kháng cả sẽ cam màu chui kháng cả sẽ cam khánh ông lục thôi khánh ông lục đang bị đồ biệt bóp cái thơ đại tay khánh chân đại tay bật tết môi ạ thì vắt tay để miên ca chịu chặt tay để miên ca chịu chặt từng tâm từng ca chịu chặt thở để miên ca ạ thì đẹp đồng bằng khla mình ai bắt bom bảy chờ thòm chiết đồng bằng khla thở để thơ ở miên ca cái gì rồi đồng bay miên ca ạ thì vắt smart ông lục từ nay đồ kri đồ nặng kri ông miên phơi ông miên ấy đứng ông lục từ nay ông lục từ nay ạ ở miền tắc ở miền phương ở lục từ nơi ở cùng tha lại ở lục chẳng nhôm có mình từng nơi phong cùng snai ha chiết đầm bay trong ban ta phải giáo chứ điều kê anh đi từ tuôn cho ông anh lúc từ tuôn cho ông chẳng luôn anh tổ tâm tư phù tại trong ban phải giáo trong ban liếc sạc ra phù đăng hai lư hai bảo ban ở nhà tôi có ở lục căn mình cho đây hỏi kê mình đại lao chân bắt chiết màu đất non và tên đây bà kê prom có phải chia chân không ai mình prom đây nhóm hiên hai chú quản chân đói sải phố của vô ta sắc cái bán đăng lưu hai có con tay dương tiền ọc nia để không prưng co sang group không prưng co sang bát tạc đi phố tay trong ban pro giáo bảo ban nằm nát bảo ban bốn sắc bảo ban dục sắc tên có phơ mình cả đây chết tại chế chết tại bẩm mát chết tại mẹ nghe nhẹ được tây mình khóc bị nhẹ để ọt chết tê cũng